Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried beth ydy diagramau Pry a diagramau grisiau. A mi wnawn ni wneud hynny trwy ystyried yr ymarfer yma fan hyn, ble mae siwan yn dymuno datrys yr hafaliad ciwbig yn hafelu 2x di ciwbio a 2x tynnu 3. Na cofiwch, mae hyn yn golygu dyn ni eisiau ffeindio ble mae 2x di ciwbio a 2x tynnu 3 yn hafal i 0. A fe dau ddangos yna hefo'r cyfrifiannau graffigol yma fan hyn. Os na i deipio fewn 2x di ciwbio a 2x tynnu 3, wedyn gofyn i'r cyfrifiannau blotio'r gromlin ar gyfer 2x di ciwbio a 2x tynnu 3. Dyn ni'n gweld y gromlin siap S yma fan hyn. Os na i chwyddo fewn, unwaith yma yma, dyn ni'n gallu gweld fod gynnon ni reiddyn, just cyn 1 yn fan hyn. Mae'r gromlin yn torri'r uchelin X, just cyn 1. Felly dyna dyn ni eisiau ffeindio. Ffeindio yn union pa werth ydy hwn, just cyn 1. Ond mae yna broblem efo'r hafaliad ciwbig yma. Does gynnon ni ddim digon o dechnegau yn y cwrs lefel A i allu datrys hwn efo technegau algebra. Felly, fel wnaethon ni weld gynt, be dyn ni'n gallu gwneud ydy creu perthynas gylchol o'r hafaliad a defnyddio'r perthynas gylchol yna i drio datrys yr hafaliad. Ac i wneud hynna, dyn ni'n newid testyn yr hafaliad, 2x di ciwbio a 2x tynnu 3 yn hafalu 0 i fod yn x. Nawr yn yr hafaliad, dwi wedi lliwyn yn fan hyn, mae'r x cyntaf yn goch a mae'r ail x yn wyrdd yn fan hyn. Felly mae yna ddau ffordd o gael x yn destyn i'r hafaliad yma. Gwneud yr x coch yn destyn neu'r x wyrdd yn destyn. Nawr os dwi'n canolbwyntio ar x coch, os na i sgwennu'r hafaliad allan yn fan hyn, 2x di ciwbio a 2x tynnu 3 yn hafalu 0. Os dwi'n gwneud yr x coch, yr x cyntaf fan hyn yn destyn, yn gyntaf dwi angen adio 3 bob ochr a tynnu 2x bob ochr i symud y 2x tynnu 3 mae'r ochr dde. Ac os dwi'n gwneud hynna, mae 2x di ciwbio yn aros ar y chwith. Dwi'n adio 3 bob ochr, felly mae'n negatif 3 ar y chwith yn newid i fod yn positif 3 ar y dde. A na i dynnu 2x o ochr, felly mae positif 2x ar y chwith yn newid i fod yn negatif 2x ar y dde. Wedyn, dwi angen rhannu hefo 2. Mae x di ciwbio yn hafalu 3, tynnu 2x i gyd dros 2. A wedyn i gael x i hun yn destyn i'r hafaliad, dwi angen dadwneud y ciwbio. Felly dwi angen cymryd y trydydd is-radd. Felly x yw trydydd is-radd y 3 tynnu 2x i gyd dros 2. Ac o hynny wedyn, dwi'n gallu ffurfio perthynas gylchol. Yn yr achos yma, y perthynas gylchol ydy x ar y chwith fan hyn, x nesaf, yr x n adio 1. Mae hwnna'n hafalu defnyddio hwn eto, y trydydd is-radd 3 tynnu 2, a wedyn rhaid xn yn fan hyn, yn lle x, a wedyn rhannu'r cwbl-lot efo 2. Ac yna, hefo'r perthynas gylchol yma yn nawr, dwi angen cychwyn yr ola. Mae'r ymarfer yn gofyn iddyn ni gychwyn yn 0.5. Ac os mynd yn ôl at y cyfrifiannau graffigol, mae hwnna'n eitha synhwyrol. Mae'r 0.5 reit agos at y greiddyn dwi angen darganfod. Ac yna, os nestyn cyfrifiannau wahanol allan nawr, a be ni'n neud ydy na i ddefnyddio'r botwm ateb, neu'r botwm answer fan hyn, i ffeindio'r rhifau nesaf yn y perthynas gylchol. Felly, be ni'n neud, efo'r cyfriannau ymlaen yn fan hyn, na reid 0.5 i fewn. Felly, dyna fo 0.5 i fewn, hanner sy'n cael ei ddangos. A wedyn, na i just teipio fewn yr ochr dde fan hyn, na i ddefnyddio y trydydd is-radd, a wedyn y botwm fraction, 3 tynnu 2 lliosif o xn, 2 lliosif o'r atab, a wedyn rhannu'r cwbl-lot hefo 2. A wedyn mae'r cyfrifiannell yn dangos i fi na'r un cyntaf, dwi'n ffeindio o'r perthynas gylchol yr x1 ydy 1. Ac os dwi jyst yn bwyso'n hafalu rwan, dwi'n cael yr un nesaf, sydd yn yr achos yma wedi fod yn 0.7937, dim 526. Ac yna fydde ddal ymlaen, pwyso'n hafalu, a sgwennu lawr y rhifa, 0.99, dim 55, 95413. Unwaith eto, dwi'n cael 0.847,
8, 3, 3, 2, 1, 6, 5. A wedyn x5 bydd dim pwynt 8, 6, 7, 2, dim, dim, 5, 7, 7, 6. Nawr, y fideo yma'n sôn amdan diagramau pry cop a diagramau grisio. Nawr, pwrpas y diagramau yma ydy i ddarlunio beth sy'n cymryd lle pan dyn ni'n darganfod yr rhifa nesaf yma fan hyn yn y berthynas gylchol. A be dyn ni'n neud ydy, ond sa'n mynd ar papur i lawr i fan hyn yn awr. Dangos y graff yma idych chi fan hyn. Be sy'n yn yr chwith fan hyn ydy dau graff, un gwyrdd ac un piws, sydd yn dod o'r berthynas gylchol nathon ni ffeindio yn y top yn fan hyn. Na, ar y chwith fan hyn, mae gen i just x a'n edrych 1, ac os cofiwch chi o hwnna, os yn mynd i fyny, yn dod o'r x yn fan hyn ar y chwith yn reiddiol. A mae'r linell werdd yn fan hyn, hon yn fan yma, yn cynrychioli yn hafali x. Yr un piws yn fan hyn, mae'r gromlin yma yn dod o blotio trydydd isradd 3 tynnu 2x i gyd dros 2. A mae'n troi allan, os dyn ni eisiau datrys yr hafaliad cubic reiddiol fan hyn, 2x di cubio a 2x tynnu 3 yn hafali 0, mae hynny yr un fath a ffeindio ble mae x yn hafali trydydd isradd 3 tynnu 2x dros 2. Ac felly, mae gwreiddyn yr hafaliad reiddiol, sef be o gynnu fi, yn fan hyn ar y cyfrifennaeth graffigol, yr rhif mawr just cyn 1, mae hwnna'n union yr un yn lleoliad a ble mae'r llinell wyrdd fan hyn yn torri drwy'r gromlin biws. A mae diagram pry cop neu diagram grisiau yn darlunio beth sy'n cymryd lle pan dyn ni'n, fel dwi'n neud, yn ffeindio'r rhifa yn fan hyn. Felly i ddangos sut dyn ni'n ffurfio un o'r diagram yma. Yn yr enghraifft yma, dyn ni'n cychwyn yn x0 fan hyn yn 0.5. Felly ar y echelin x mae 0.5 yn fan hyn. A'r gwaith gyntaf dwi'n mynd fyny at y gromlin wyrdd a jyst plotio lle mae 0.5. Wedyn, dyn ni angen mynd i fyny yn yr achos yma at y gromlin biws. A wedyn, drwy'n neud hynny, be dyn ni'n neud? Dyn ni'n cyrraedd i fyny at 1 yn fan hyn. Wel, 1 oedd y gwerth ar gyfer x1 yn fan yma. Y gwaith nesaf wedyn, ar ôl i gyrraedd y gromlin biws, ydy mynd ar draws yn ôl at y llinell wyrdd. Ac yna, dyn ni'n mynd yn ôl at y gromlin biws. Yn yr achos yma, dyn ni angen mynd i lawr. A pan dyn ni'n mynd i lawr i fan hyn, dyn ni'n mynd i lawr at y gwerth x2 fan yma, 0.7937 ac yn y blaen. Ac syniad efo ffurfio, yn fan hyn, mae hwn wedi yn diagram pry cop. Bydden ni'n mynd at y llinell, wedyn y gromlin, wedyn y llinell, wedyn y gromlin. Ac os ni'n dal ymlaen mynd, dyn ni'n mynd at y llinell, wedyn at y gromlin, wedyn at y llinell, wedyn at y gromlin. Be dyn ni'n neud ydy, dyn ni'n ffurfio siarp tebyg i gwe pry cop yn fan hyn. Ac pe bai hwnna'n dal yn mynd ymlaen, so fo'n troelli rownd a rownd, a os fo'n cyrraedd lle mae'r gromlin biws yn fan hyn yn torri y linell werdd. A gafod o'n cyrraedd y pwynt croes toriad yn fan hyn, dyn ni'n deud fod y diagram yn cyd-gyfeirio at y gwreiddyn dyn ni angen. Nawr, mae hwn, fel dwi'n neud, yn cael ei adnabod fel diagram pry cop, oherwydd mae siarp y diagram fel gwe pry cop. Na ni weld mewn munud, dydy pob un diagram ddim yn siarp pry cop. Ond hefyd mae'n bwysig nodi, dydy pob un diagram o'r math yma, neu pob un berthynas gylchol o'r math yma, ddim yn ffeindio y gwreiddyn dyn ni angen. Felly, enghraifft, os mynd yn ôl at yr enghraifft, dyn ni wedi bod yn weithio yna fo. Nawr cofiwch ar gyfer yr hafaliad oedd yn trio datrys, 2x di cubio, a 2x tynnu 3 yn hafali 0. Mi o'n o 2x yn ymddangos ar y chwith fan hyn. Un wedi liwio'n goch, ac un wedi liwio'n wyrdd. Ar y chwith fan hyn, be nes i wneud oedd gwneud yr x coch yn destun i'r hafaliad. A gadewch chi'n ystyried yn nesaf, beth sy'n gwneud os wneud yr un gwyrdd yn destun i'r hafaliad. Felly eto, os na i sgwennu allan yr hafaliad, 2x di cubio, a 2x tynnu 3 yn hafali 0. A tro yma, dwi eisiau gwneud yr x yma yn destun i'r hafaliad. Felly, be ni'n gwneud yn gyntaf ydy symud y negatif 3 i'r ochr dde, drwy adio 3 bob ochr,
a symud y 2x di cubio ar ochr dde drwy dynnu 2x di cubio o bob ochr. Felly'r effaith mae hyn yn mynd i gael ydy gadael y 2x yn fan hyn ar y chwith. Fel dweud, symud y negative 3 i'r dde fod yn positive 3, drwy adio 3 bob ochr. Wedyn symud y 2x di cubio hefyd i'r dde drwy dynnu 2x di cubio o bob ochr. Ac yna, i wneud yr x yn destyn fan hyn, dwi jyst angen haneri, neu rhannu fo 2. X yw 3 tynnu 2x di cubio i gyd dros 2. Ac eto mae hwnna'n ffurfio perthynas gylchol iddo fi. Mae'r x yma yn newid i fod yn x energy 1. A wedyn dwi'n defnyddio'r ochr dde, ond lle bynnag dwi'n gweld x o'n, dwi'n sgwennu xn. Felly mae'r x di cubio yma'n mynd yn xn di cubio. Felly dyna ydy'r perthynas gylchol os dwi'n gwneud yr x wyrdd fan hyn yn destun. Nawr eto, nesaf, fyddai fynd at y cyfrifiad arferol fan hyn, a fyddai gael yr gwerthoedd nesaf o'r berthynas gylchol allan. Eto, os dwi'n cychwyn yn 10.5, hwnna fewn i'r cyfrifiannell i gychwyn a gweld hanner. Tro yma, yr un nesaf ydy os neu ffurfio ffracsiwn, mae o'n 3 tynnu 2 lliosif o'r xn di cubio yma, felly'r atab di cubio. Wedyn mae'r cwbl-lot yn mynd i fod dros 2. x1 y fan hyn, hwnna'n mynd i fod yn 11 dros 8, neu fel degolyn, hwnna'n 1.375. Ac eto, jyst pwys o'n hafali, a wedyn pwys o estyd i fan yna i gael degolyn allan, negatif 1.1996, 19375, ac yn y blaen. Os ei sgwennu hein allan, fel dwi'n cael nhw o'r peiriant. Nawr tro yma, efallai fych chi'n gwybod beth bach wahanol yn digwydd. Dydy'r rhif yma ddim yn setlo lawr at un rhif neis. Mae'r rhif yma mynd dros y siop braidd. Os ydyn, fy hwn dim ond yn cario ymlaen at x5. So ni'n gallu dal ymlaen i bwys o'n hafali. A wedyn yn y diwedd, so ni'n cael Mae'r. So tyba beth sy'n cynnig lle yn fan hyn. Wel eto fyddai ddefnyddio graff i ddarlunio beth sy'n cynnig lle. Nawr eto, beth sy'n fan hyn, sy'n nôl i'r beth gynnu fi yn y top fan hyn. Yr ochr chwith oedd dim ond x, ac eto mae hwnna'n yn cyd-fynd efo'r linell wyrdd fan hyn, yn hafali x. A wedyn tro yma, yr ochr dde, ydy 3 tynnu 2x di cubio i gyd dros 2, ac os dwi'n plotio hwnna, dwi'n cael y gromlin biws yma fan hyn. Nawr eto gan gychwyn yn hanner, dyna lle nes i benderfynu cychwyn, so cychwyn yn hanner ar y linell. Y gwaith cyntaf, pan dwi'n ffurfio diagram Pry cop, neu diagram grisiau, ydy mynd at y gromlin sydd gen i fi. Felly fan hyn, dwi angen mynd i fyny at y gromlin biws, a wedyn dwi'n cyrraedd y gwerth fan hyn sydd o gwmpas 1.4. Dwi'n gweld ar y graff, dwi'n edrych ar y gwerth wedyn 1.375 oedd hwnna. Yna, dwi angen symud yn ôl at y linell, so symud i'r dde fan hyn. A'r syniad wedyn ydy, dyswn ni'n symud yn vertical wedyn yn ôl at y gromlin biws, so fan hyn, so ni angen mynd i lawr. Ond eich ydych chi'n gweld y broblem y gyda fi yn fan hyn yn awr. Dwi'n gallu ffeindio'r pwynt dwi angen ar y graff. Mae tu allan i ffeinio'r graff. Ond dychmygwch sy'ch chi'n ffeindio, so dwi'n gallu cario hwnna ymlaen yn fan hyn. Mae chydig o dychmygu, dwi'n gallu ffeindio'r pwynt yma fan hyn. Gwaith nesaf, os ydym mynd o draws, nôl ty llinell, wedyn i fyny at y gromlin, a ydych chi'n gweld eich beth sy'n digwydd, so chi'n cael gwe Pry cop yn fan hyn. Os o'r gwe Pry cop ddim yn cyd-gyfeirio at y pwynt dyn isio, sef ble mae'r llinell werth yn croesi'r gromlin biws, ond mae'r gwe Pry cop yn tyfu yn fwy ac yn fwy ac yn fwy, mynd allan o'r reolaeth, a dyn ni ddim yn ffeindio'r gwreiddyn dyn ni angen. Yr enw ar gyfer hynny ydy dargyfeirio. Felly mae yna gwestiwn yn fan hyn sy'n gofyn iddyn ni, yn rhan ech yn fan hyn. Pa un o'r dilyniannau uchod sydd yn cyd-gyfeirio a pha un sydd yn dargyfeirio? Wel, yma'r dde oedd yr un oedd yn dargyfeirio, lle oedd y gwe Pry cop yn mynd allan o'r reolaeth. A wedyn yr un oedd yn cyd-gyfeirio oedd yr un cyntaf, ble oedd y gwe Pry cop yn mynd o amgylch ac yn mynd i ffeindio y pwynt oedd yn ei angen, ble mae'r gromlin a'r llinell yn cyfarfod. Felly, so ni'n jyst yn ateb hwn. Mae'r un cyntaf, nath ni weld, ar y chwith yn cyd-gyfeirio.
a'r ailyn ar y dde yn dargyfeirio. Felly dyna di'r syniad efo diagramau pry cop a diagramau grisiau. Dyn ni'n plotio yn hafali x a yn hafali pa bynnag ffwythiant sydd gennym ni. Ac yna dyn ni'n cychwyn yn rhywle penodol ar y linell. A dyn ni'n mynd at y gromli, nôl at y llinell, nôl at y gromli, nôl at y linell. A dal ymlaen mynd, nes dyn ni'n naillai yn cydgyfeirio at y pwynt dyn ni angen. Neu dyn ni'n dargyfeirio i ffwrdd ac ymethu ffeindio'r pwynt dyn ni angen. Nawr, os ni'n edrych ar mwy o enghreifftiau o'r math yma o waith yn awr, mae gen i 4 enghraifft arall fan hyn. Nawr eto beth sydd gennym ni, ym mhob un o hyn, ydy llinell werth yn hafali x, a rhyw gromlin yn hafali g o x, sydd yn cyd-fynd hefo rhyw berthynas gylchol. Dyn ni eisiau ddefnyddio i ddatrys hafaliad. Felly, mae'r un yma'n gofyn iddyn ni gychwyn yn x dim, yn dim pwynt 2. Felly, pwynt yma ar y linell wyrth. A wedyn, y syniad ydy, dyn ni'n mynd yn vertigol at y gromlin. Ac yna yn llorweddol, yn ôl at y linell. A dyn ni'n ailadrodd hynny, vertigol at y gromlin, llorweddol at y linell, a gweld beth sy'n digwydd. Ar yn yr achos yma, dyn ni'n gallu gweld bod ni'n cael gwe pry cop. Wedyn, dyn ni os dyn ni'n dal ymlaen mynd i fynd a ffeindio yn y pen draw y pwynt dyn ni angen, lle mae'r gromlin yn torri drwy'r linell. Felly, beth sy'n gen i fan hyn ydy diagram pry cop sydd yn cydgyfeirio at y pwynt dyn ni angen. Yn yr ail enghraifft, mae'n gofyn iddyn ni gychwyn yn 1.6. Felly cychwyn yn 1.6 ar y linell. Ac eto, symudiad cyntaf ydy mynd yn vertigol at y gromlin. Wedyn, dyn ni eisiau mynd yn... just trwsio hwnna, ddim ar eich linell las hwnna yn agon. Ac eto yn cweid yna, jyst i gael trwsio hwnna. So, a draws wedyn at y linell. A wedyn, dyn ni symud yn vertigol at y gromlin, a draws ac i lawr. Yn fan hyn, dyma ni enghraifft gyntaf o diagram grisiau sydd gennym ni. So, dyn ni... Dyn ni ddim yn mynd o amgylch fel siap gwe pry cop, ond dyn ni'n dod i lawr a draws, i lawr a draws, a lawr a draws, fel grisiau yn disgyn. Felly, diagram grisiau di hwn sydd yn cydgyfeirio at y pwynt dyn ni angen. Y trydydd diagram yn fan hyn. Tro hyn, dyn ni eisiau cychwyn yn 1.6. Felly eto, os dyn ni gychwyn ar y linell yn 1.6, gan efo beth sy'n digwydd tro hyn. So, symudiad cyntaf, vertigol at y gromlin. Wedyn, llorweddol at y llinell. Wedyn, vertigol at y gromlin. Wedyn, llorweddol at y llinell. Ac yn y blaen. Vertigol. Llorweddol. Dyn ni'n gallu gweld efallai bod yr un yma yn mynd allan o reolaeth. Ar ôl cyrraedd y pwynt yma, dwi'n gallu ffeindio nachdw, ble mae'r linell vertigol yn mynd i ddod allan a gorffan. Felly mae'r un yma yn diagram pry cop. Dyn ni'n gweld y gwe pry cop yn mynd o amgylch yn fan hyn. Ond mae o'n dargyfeirio i ffwrdd o'r pwynt dwi'n angen. A'r pedwerydd un yn fan hyn, eto os dwi'n cychwyn yn 1.6 ar y linell. So, symudiad cyntaf yn vertigol at y gromlin. Wedyn yn llorweddol nôl at y linell, vertigol at y gromlin, llorweddol, felly dyn ni'n gweld fan hyn. Dwi ddim yn mynd i allu ffeindio y pwynt dwi angen. Lle mae'r gromlin biws yma yn torri'r llinell wyrdd. Mae hwn yn dod yn diagram grisiau sydd yn dargyfeirio. Mae hwn yn mynd i fynd i ffwrdd am byth am y top dde. Felly dyna ni'r 4 fath o diagram sydd gennym ni. Diagram pry cop sydd yn cydgyfeirio, diagram grisiau sydd yn cydgyfeirio, a wedyn diagram pry cop sydd yn dargyfeirio, a diagram grisiau sydd hefyd yn dargyfeirio.
Ac i orffan, na ni edrych ar yr ymarfer olaf yn fan hyn yn awr. So beth sydd gennym ni yn fan hyn rwan ydy cromlin yn hafal i g o x, yr un biws yn fan hyn, ac eto y llinell wyrdd yn fan hyn yn hafal i x. Nawr, mae'r hafaliad x yn hafal i g o x efo greiddiau alpha, sydd o gwmpas just dros 1.1 falle fan hyn, a beta, sydd just dros 1.8 yn yr achos yma. Nawr, mae'r perthynas gylchol o'r ffurf xn at 1 yn hafal i g o xn yn cael ei ddefnyddio i geisio darganfod greiddiau o'r hafaliad x yn hafal i g o x. Disgrifiwch beth sy'n digwydd i'r eiteriad mewn achos ble mae'r gwerth cychwynnol x0 yn gyntaf rhwng dim ag alpha, wedyn rhwng alpha a beta, ac olaf yn fwy na beta. A wedyn ni ddefnyddio y diagram sy'n cael ei reid yn ystyried os ydyn ni cael diagram Pry cop sydd yn cydgyfeirio neu dargyfeirio, neu diagram grisia sydd yn cydgyfeirio neu dargyfeirio. So yn gyntaf, gadewch i ni gychwyn rhywle rhwng dim ag alpha. So dyn ni sôn amdan rhywle sydd yn y darn bach yma fan hyn. So os na i ddewis pwynt ar y llinell yn fan hyn ydyn ni. Dyn cofiwch y symudiad cyntaf ydy vertigol at y gromlin. So ni'n fyny'n vertigol. Wedyn ni llorweddol at y llinell. Wel, mi yn fach iawn, yn lle da chi'n gallu gweld fan hyn. So ni yn cael grisiau, os a'n cydgyfeirio at y greiddyn alpha. Felly, os dwi'n cychwyn rhywle rhwng dim ag alpha, dwi'n fyny at y gromlin a fydd y grisiau yn cydgyfeirio at y greiddyn alpha. So, na i sgwennu lawr i fan hyn. Dwi'n cael diagram grisiau sy'n cydgyfeirio at alpha. Nawr nesaf, beth sy'n digwydd os dwi'n cychwyn rhywle rhwng alpha a beta. So fyny alpha, dyma ni beta, so gyda gael cychwyn rhywle yn y canol ar y linell, so dyda ni y pwynt yma fan hyn. Nawr beth sy'n digwydd yn yr achos yma? So eto, symud yn vertigol yn gyntaf at y gromlin, so lawr y fi. Wedyn yn llorweddol, nôl at y linell, i chwith. Wedyn vertigol, llorweddol, vertigol, llorweddol. So eto, ydych chi'n gallu gweld y fan hyn, dwi'n cael diagram grisiau sydd yn cydgyfeirio at yr alpha. So sgwennu hwnna lawr i fan hyn. Diagram grisiau sy'n cydgyfeirio at alpha. A dwi'n meddwl lle dwi'n cychwyn rhwng alpha a beta. Hyd yn oed os dwi'n cychwyn yn agos iawn at beta fan hyn, so ni'n mynd i lawr a draws, i lawr a draws. So ni wastad yn gorffan yn alpha. Felly, beth sy'n digwydd yn olaf os dwi'n cychwyn efo rhywbeth sydd yn fwy na beta? Dydyn ni, fe fi'n cychwyn yn fan hyn, rhywbeth sydd i'r fe o beta. Wel eto, so ni'n mynd i fyny yn gyntaf, at y gromlin, a draws wedyn, ac i fyny, a draws i fyny. Wel yn fan hyn, so ni'n dargyfeirio i ffwrdd. Felly, so ni'n cael diagram grisiau, sy'n dargyfeirio. Felly, dyna sy'n digwydd yn y tri achos yn fan hyn. Rhwng dim ag alpha, dwi'n gorffen yn alpha. Rhwng alpha a beta, dwi'n gorffen yn alpha. Ac os dwi'n fwy na beta, dwi'n dargyfeirio i ffwrdd. Felly, yr un yma, fasa'r perthynas gylchol yma, ddim yn gallu ffeindio beta. Os dwi'n cychwyn i'r fe o beta, dwi'n dargyfeirio. Os dwi'n cychwyn i'r chwith o beta, dwi'n gorffen yn alpha. So ni angen ceisio ffurfio perthynas gylchol gwahanol efallai i os dwi go wir eisiau ffeindio y greiddyn beta yn fan hyn. Felly, dyna ni'r fideo sydd yn crynhoi beth ydy diagram grisiau a beth ydy diagram Pry cop. Ac eto, yn ôl at yr marfa gynt, y 4 achos sydd gennych chi ydy diagram Pry cop sydd yn cydgyfeirio, diagram grisiau sydd yn cydgyfeirio, diagram Pry cop sydd yn dargyfeirio, a diagram grisiau sydd yn dargyfeirio. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg.
neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.